Gue tadi ngeliat ikan. Ada kayak pakai helm kok. Mana sini? Iya. Mana? Warna putih. Lihat apa tuh? Tuh. Wah. Jangan lu. Mamang ngeliat kok, Mak? Lah, bener gue nyariin dia juga. Emang apa, Mamang? Ayam gua, Din. Semenjak main ke rumah gua. Apa? Hilang dua. Lagi di cecek kita masih goreng buatan disengket juga, Mang. Bangetan emang ya udah tua gitu bocah ya. Tarungin sama dia. Nah, kita cari nyok. Paling di balai di rumah RW. Rumah RW? Iya, nyok. Wah, kebenaran nih. Langsung kita seret. Iya. Nah, kita cari nyok. Paling di balai di rumah RW. Rumah RW? Iya, nyok. Wah, kebenaran nih. Langsung kita seret. Iya, kita gotong ya. Bener, kita gotong. Lemparin. Aja lempar mah jangan, kesian udah tua. Iya. Harus belum mau kita selentikin kupingnya. Oke. Kita Yuk. Seret. Yuk. Ayo. Ayo, sip. Ya, oh, bener ya, asik dia. Lepas. Udah tua gitu, Din. Bener-bener. Jadi, sikat aja. Ayo. Oke, siap. Kita gotong aja. Hei! Tuh. Enak-enakan ya. Di sini, Mang, rupanya, Mang. Apa sih, Bang? Dasar kaki. Jangan-jangan ayam gua lu yang ngambil ya? Ngaku. Ngaku. Lah kagak, Bang. Bener, benar. Sumpah saya. Sumpah-sumpah jangan yang benar. Ngaku Saya apa? bukan ngambil, Bang. Nemu. Nemu dari mana? Di rumah lu. Itu mana namanya? Masukin. Ayo, ngaku enggak? Ngaku enggak? Ngaku enggak? Benar, benar. Nemu bagaimana? Cecek kita, cecek hilang ono. Kalau gitu kita kasihin angsip. Itu buat sayur. Din, Sayur ini mah buat Din. sayur. Masih pada goreng, Bang. Berapa lo angsip ya? Angsip, Bang. Ya udah nanti kita kasihin aja angsip. Boleh. Ayo, dari sini. Jangan dibawa kemana. Benar. Sesuai. Nah, sesuai bener dah. Eh, gini, Pak. Oh, mau angsip. Sedih Bang, mau dibawa kemana? Sip. Bang. Lah, mau kemana? Bang, saya Bang. Nah, Deh. bawa. Angsip nih kakinya bawanya.